والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so mision profetik finn dire 23 bann ane. Kan nou dir 10em lane de so mision profetik, ti enn lane difisil, enn lane tre, tre dir, parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti perdi so madam Khadija radiyallahu anha, e anmemtan linn perdi so tchatcha Abu Talib. Sa de dimoun la ti de dimoun inportan dan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e pa zis dan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, me osi de dimoun ki'nn soutenir Nabi Karim kan Nabi Karim pe akonplir so mision profetik e dan bann moman difisil ki ti pe vinn lor li. Nabi Karim ti apel sa lane la Amul Huzn, lane de la tristes. Answit, Nabi Karim al dan Taif e nou'nn aprann kouma bann la ti dir vizavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, donn bles Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Malgre sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa'nn swet lemal pou bann la. Okontrer, Nabi Karim dir, mo swe ki si bann la pa'nn amenn iman dan zot zanfan, dan zot zenerasion, Allah anvway bann dimoun ki amenn iman. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam retourne depi Taif, e se la ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam linn gagn Miraj. Alor Miraj, letan ou analiz li, ou pou trouv li, li tom zis omilie dan sa 23 bann ane la, li trouv omilie mision Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Seki vedir Miraj, li ena enn liezon avek sa lamwatie parkour ki Nabi Karim inn fer e leres lamwatie parkour ki Nabi Karim ti ena pou fer. Miraj ti enn konsolasion pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, apre ki linn sibir difikilte lor difikilte dan Makka. E anmemtan, Miraj ti enn preparasion pou Nabi Karim so mision, lamwatie mision ki li pou akonplir pli devan. Allah so Rasoul, kan linn retourne depi Miraj, nou trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so sistem propaz Islam sanze. Allah so Rasoul inn konsantre lor bann dimoun ki vini dan Makka depi andeor Makka. E enn lane kan linn gagn bann dimoun, linn zwenn bann la dan Mina, a lokazion Hajj, parski sa lepok la osi Hajj ti ena, me selman li pa ti dan sa fason ki nou pe fer li zordi. Alor, Nabi Karim inn zwenn bann la dan Mina, inn invit bann la ver Islam. E kan sa ti group dimoun la inn amenn iman, kan bann la pe retourn ver zot landrwa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn selekte parmi bann sahaba enn sahabi apel Mus'ab bin Umair. Nabi Karim selekte li, fer li al res avek bann la dan zot landrwa, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn donn li lord pou li ansegn bann dimoun Koran. Alor, enn parmi bann premie sahabi ki'nn sorti pou al ansegn Koran andeor Makka, sete Mus'ab bin Umair. Subhanallah. Li konsidere muqri. Le mo muqri ve dir selwi ki ansegn bann dimoun Koran. Mus'ab bin Umair. E Mus'ab bin Umair, li pa ninport kisannla. Allahu Akbar. Mus'ab bin Umair, zenn garson, li amenn iman. Kan li amenn iman, so fami dezerit li. Pa donn li nanye dan so leritaz. Pourtan, Mus'ab bin Umair ti enn garson ki so lavi inn pase, kouma dir, prins. Wi. So mama, papa ti pe donn li manze plin, labiyman. Li ti ena enn lavi dan lix, bien, bien lix. Enn kourta sa lepok la, so 200 dirham, aster la, li boukou, boukou plis, 2000 dirham, aster la, so valer. Parey kouma, kan nou dir lontan, meher ti pe donn 27,50. Me sa 27,50 lontan la, so valer zordi, li nepli 27,50. Hak. Mus'ab bin Umair, li met enn kourta 200 dirham gramatin, li met enn lot kourta 200 dirham tanto. Allahu Akbar. Ki kantite li ti ris. Me kan li amenn iman, Allahu Akbar. So fami dezerit li, li kit dibien la. Ziska so linz ki ti ena lor so lekor, bann la dir li, "Retourn linz la." Li tir linz la, li retourn bann la. E ki li fer, li pran enn bout lapo, li kouver li, li vinn devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E lerla Nabi Karim dir, Nabi Karim dir, "Mo konn sa garson la, so fami ti pe donn li manze, bwar, ti pe donn li tou kalite linz pou mete. Me Allah inn met nour dan so leker." Nabi Karim inn servi sa mo la, "Nawwara Allahu qalbah." Allah inn met nour dan so leker, e finalman, mohabat Allah e so Rasoul, get ki'nn fer li vini. Allah. Li zis avek enn lapo ki'nn kouver li. Allahu Akbar. Sa se sahabi sa. Li'nn kit dibien lakoz din. E nou, nou'nn ranvers li. Nou'nn kit din akoz dibien dunia. Nou'nn vann tou seki ena. Tou seki ena nou'nn vann pou gagn dunia. Pou gagn dunia. E Nabi Karim so hadis. Sa kantite hadis ki Nabi Karim inn koz sa, extraordiner. Alor, vre Yawmun Nabi, se nou ti bizin rapel seki Nabi Karim inn dir konsernan dunia. Mus'ab bin Umair, Nabi Karim swazir li pou al fer sa travay la. E la nou reflesi, nou poz noumem enn kestion. Me ti ena otan sahabi sa lepok la. Ti bizin ena plis ki 450, 500 sahaba kiram sa lepok la. Me dan sa 450, 500 sahaba la, Nabi Karim inn swazir Hazrat Mus'ab bin Umair. Allah. Kifer? Allah. Vre, li ti enn dimoun ki ti konn Koran, li ti interese avek Koran, sa enn premie kriter. Li ti interese avek Koran, li'nn aprann Koran avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E li'nn metriz sa domenn la. Nabi Karim swazir li pou li al fer sa travay la. Me anmemtan, ena enn lot rezon. Hak. Sa lot rezon la ki ete, Nabi Karim inn fini kone Mus'ab bin Umair, se enn dimoun, enn garson sorti dan enn fami ris. Li'nn donn koutpie dibien, li'nn vini, me si pou anvway li fer enn travay, personn pa pou kapav aste li sa. Allahu Akbar, subhanallah. Wi, personn pa pou kapav aste li. E li pa pou al fer travay la pou li al ranpli pos. Parski li mem, li ti deza ena, li'nn kit tou, li'nn ale. Li pa pou bizin larzan personn la, li. Subhanallah. E vre, sa inn arive. Subhanallah. Hazrat Mus'ab bin Umair ziska so dernie ler, zame li'nn res atase avek dunia. Subhanallah. Li shahid dan Uhud. Ou kone kan li'nn shahid ki arive? Allah. Enn ti bout kafann ena. Kan pe kouver latet, lipie dekouver. Kan pe kouver lipie, latet pe dekouver. Kafann, li gagn sa kalite kafann la. Nabi Karim dir kouver so latet, kot lipie la, met inpe fey, kouver li. E inn fer dafn Mus'ab bin Umair koumsa mem dan Uhud. Me selman Nabi Karim inn diboute, li dir, "Ya Allah, mwa, mo enn temwin, sa se bann shahid dan Islam." Subhanallah. Nabi Karim inn diboute, li dir, "Mwa, mo enn temwin, ya Allah, sa bann la shahid." E pa zis sa. Nabi Karim dir, kan zot vinn la fer salam bann shahid, parski sa bann la pou kontigne reponn zot ziska kiyamat, si zot fer salam, bann la pou reponn. Subhanallah, subhanallah. Bann shahid, bann shuhada Uhud, Nabi Karim ek so labous mubarak pe dir, ziska kiyamat zot pou kontigne reponn kan bann dimoun pou fer zot salam. Subhanallah. Be Allah so Rasoul inn dir nou, bann la pou fer, bann la reponn, nou akida bann shuhada reponn. Haq. Se sa akida Ahlus Sunnah wal Jamaah. Haq. Aster, si ou pa pe dakor, be mwa, pa mo problem sa. Pa mo problem. Ou pa pe vreman pa dakor avek mwa. An realite, ou pa pe dakor avek seki Rasoulullah inn dir. Haq. Wi. Kan nou pe dakor, li pa enn kestion nou pe dakor avek ninport kisannla, nou pe dakor avek seki Rasoulullah inn dir. Subhanallah. Rasoulullah inn dir bann shahid pou reponn ziska kiyamat, nou akida bann shahid reponn ziska kiyamat. Haq. Pwin bar. Alor, Nabi Karim inn avoy Mus'ab bin Umair avek sa bann dimoun la dan zot landrwa. Nabi Karim dir bann la, montre bann la din, montre bann la Koran. Mus'ab bin Umair inn fer travay la. Wi, Mus'ab bin Umair inn fer travay la lor terin. Lane answit, anviron 72 dimoun vinn dan Makka, Nabi Karim inn zwenn bann la, inn rekoz Islam, sa bann la inn amenn iman. Savedir sa ti group ki ti ena la andeor Makka, group la inn grandi. Kelke tan apre, e isi dan Makka, bann mousalman pe soufer, pe gagn boukou problem. Ziska bann finn bizin kit Makka, Nabi Karim inn anvway enn de bann sahaba ki ti ena anviron 13, 14 sahaba, Nabi Karim inn bizin dir bann la kit Makka, ale fer hijrat al Habsha. Parmi ladan, ti ena Hazrat Ousman. E Hazrat Ousman ti marye avek tifi Nabi Karim, li osi linn bizin al ansam. Subhanallah. E parmi ti ena Hazrat Abu Bakr Siddiq, me li, apre kelke tan, linn retourne vit. Alor, bann dimoun andeor la, letan zot trouv bann mousalman pe soufer dan Makka, zot dir, "Ya Rasoulallah, pe gagn otan problem dan Makka, kifer to pa vinn kot nou, depi kot nou, nou fer travay la?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Atann ziska ki mo gagn lord." E lerla, Allah desann lord, donn lord Nabi Karim fer hijrat al Madina. Subhanallah. Nabi Karim inn dir bann sahaba, "Ale, kite, ale al Madina." Pli tar, Nabi Karim inn vini. E se sa, kan Nabi Karim inn kit Makka, inn ariv Madina, nou dir sa se hijrat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E kan nou dir hijrat Nabi Karim, nou'nn koz Rabiul Awwal, enn pwin inportan dan Rabiul Awwal, se nesans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Deziem pwin inportan, Nabi Karim inn koumans gagn wahi dan form rev dan lemwa Rabiul Awwal, e Nabi Karim fer hijrat osi dan lemwa Rabiul Awwal. Subhanallah. Wi, dan lemwa Rabiul Awwal. Alor, hijrat Nabi Karim, sa evennman la mem, dan li, se enn gran, gran leson sa. Ena boukou zafer pou aprann ladan. Boukou zafer pou aprann. Kouma Nabi Karim inn prepare pou fer hijrat? Li pa enn zafer ki Nabi Karim nek inn fer hijrat koumsa mem, ti ena enn preparasion. Pran depi Miraj ziska hijrat, anviron 1 an edmi finn ena enn preparasion. Sa preparasion la ki ti ete, premie preparasion, ti bizin prepar enn terin andeor. E ti bizin fer travay la lor terin. E li pa'nn fer travay la lor terin enn fwa dan enn bann ane. An permanans, Nabi Karim dir Mus'ab bin Umair res avek bann la e fer travay la lor terin laba. Subhanallah. Me nou pa pe konpran sa la, nou. Nou, nou'nn al met dan nou latet, enn fwa dan enn bann ane, mo invit enn hazrat debarke, 10 zour, 15 zour, li ale, ou invit enn lot hazrat, enn lot invit enn lot hazrat, hazrat debarke, enn deryer lot, ale mem koumsa. kouma dir, ena enn sezon lakoup. Pa ti ena sezon lakoup CAN la. Kouma dir, enn sezon lakoup. Bann la bate ale, e finalman, letan bann la fini ale, ou get Sunna Jamaat la. Be Sunna Jamaat la ankor la dan so kwin la, li. E dousman, dousman, pe vinn krok la, pe ale mem. Me lor terin, ki sa Hazrat la vini, dir, "Bon, mo pou vini 15 zour, mo pou fer leson avek bann mousalman pandan 15 zour." Pena, pena okenn leson. Nare takbir, mashallah, subhanallah, samem tou ena. E sa inn afebli Ahlus Sunnah wal Jamaah. E nou pou bizin rann kont devan Allah pou sa. Inshallah. Nou pou bizin rann kont. Sa ditor ki nou'nn fer Ahlus Sunnah wal Jamaah. Par nou bann kapris. Alor, Nabi Karim inn fer prepar terin pandan enn an edmi. Kan inn fini gagn enn ti group mousalman, lerla Nabi Karim inn fer hijrat. E pa zis preparasion lor terin, deryer sa ti ena boukou dua. Wi. A lokazion Miraj, Nabi Karim, Allah inn fer li, inn montre li dua, Allah inn revel Koran, inn montre li dua. Ki dua? Li dan Koran, ayat la. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. O Allah, fer mwa rantre dan enn plas avek laverite, e fer mwa sorti depi dan enn plas avek laverite, e fer enn ed espesial pou mwa de to kote. Subhanallah. Nabi Karim ti fer dua la boukou. E isi, terin pe prepare, e kan terin inn pare, lerla Nabi Karim inn fer hijrat, li fer bann sahaba ale avan. Ti bizin fer hijrat an kasiet. Dernie ler Nabi Karim fer hijrat. E kan Nabi Karim pe fer hijrat, dan Sahih al-Bukhari hadis la paret. Dan Sahih al-Bukhari hadis la paret. Sa hijrat la, se enn leson pou nou, Ahlus Sunnah wal Jamaah. E se sa ki mo napa dakor. Ki kiksoz la dan Sahih al-Bukhari res ferme dan liv. Kouma inn prepare pou fer hijrat la? Dan Sahih Bukhari. Hadis la dir nou, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam linn fer aste enn samo. Hazrat Abu Bakr Siddiq dir, "Ya Rasulallah, mwa mo pou pey li, mwa." Nabi Karim dir, "Non, mo pou donn twa so pri." E inn aste samo. Abu Bakr Siddiq inn aste pou li, Nabi Karim enn pou li. E inn kit samo la kot enn dimoun pou donn li manze, bwar, pou donn li so, kouma dir, pou nouri li. Answit, Abu Bakr Siddiq, sa kou li dir, "Ya Rasulallah, eski nou, nou pou ale? Kan nou pou ale?" Allah. Nabi Karim dir li, "Atann." Abu Bakr Siddiq, sa kou dimann li, "Kan nou pou ale?" "Atann." Ziska inn ariv enn zour. E sa zour la, kafir moushrik pe fer konplo kont Nabi Karim pou touye la. Wi. Donk fer enn reynion, kafir moushrik inn fer enn reynion pou deside ki pou fer, kouma pou debaras Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma pou fini avek sa. E dan sa reynion la, dan sa lasanble la, dan sa komite la, bann lider kafir inn zwenn. E parmi sa bann lider kafir la, zot gourou osi inn partisipe ladan. Gourou la, sete Iblis, Shaitan. E Iblis, Shaitan, ou kone, linn partisip dan komite la, pa koumsa mem. Linn degize, Iblis, Shaitan inn degize dan form enn vie dimoun sorti depi Najd. Ou poz ou kestion, me Najd, ankor enn fwa Najd. Bann la trouv li kot laport, dir, "Ki to fer la, twa? Pa gagn drwa rantre, parski la, enn komite, kouma dir, irzan, zis bann dimoun ki otorize ki gagn drwa rantre la. Pa tou dimoun ki pou rantre la." Iblis, Shaitan, ou kone ki li dir? Li dir, "Mwa enn vie dimoun sorti Najd, mo'nn gagn nouvel ki zot inn reyni pou zot fini avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor mo'nn vini pou donn zot mo lopinion. Mo donn zot mo konsey." Savedir Iblis inn donn konsey a bann koufar Makka kont Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Allahu Akbar. E fode pa oubliye, hein, samem Iblis, samem Shaitan. Kat lokazion ki linn plere boukou. Shaitan inn plere boukou, kat lokazion. Enn lokazion, Enn lokazion, se lokazion spesial. Kan Nabi Karim inn pran nesans, sa zour la, Shaitan ti plere boukou. Allah. Mo pe dir hadis avek ou la. E ki vedir, Shaitan pa'nn kontan Nabi Karim inn ne, li'nn plere. Ou fini gagn enn lide, si enn dimoun li pa anvi selebre so kontantman lor nesans Nabi Karim, be kisannla ki li pe swiv? Allah. Kisannla li pe swiv? Iblis, Shaitan. Li'nn plere zour ki Nabi Karim inn ne. Allahu Akbar. Wi. E koumsamem, zour ki soura Al-Fatiha ti desann, sa zour la, Iblis, Shaitan ti plere boukou. Alor, Iblis, Shaitan, samem li'nn vinn dan form enn imin, enn vie dimoun depi Najd, li vinn ed bann kafir kont Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Bann la les li rantre. Kan li'nn rantre, komite la koumanse, sakenn pe donn so lopinion. Enn dir koumsa, be nou bizin, kouma dir, sekestre Nabi Karim dan enn lakaz, ferm li ladan, ziska li mor ladan. Iblis, Shaitan leve, li dir, non, sa lide la pa bon. Li dir, si zot ferm li dan enn lakaz, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so lavwa pou transpers sa laport la pou ariv ziska so bann dimoun dan Madina, e bann la pou vinn tir li. Subhanallah, subhanallah. Imazine, Iblis pe rekonet ki Nabi Karim so lavwa pou transpers laport la pou ariv dan Madina, dan zorey so bann sahaba. Allahu Akbar. E nou, nou pa pe aksepte. Wi, nou, nou pa pe aksepte Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kan mo dibout lor so kabar, li pe tann mwa. Nou pa pe krwar sa, nou pe bizin fer deba pou al fer dimoun konpran sa la. Allah. Hein? Bizin fer deba pou al fer dimoun konpran, hein? La, isi, pa konpran. Answit, enn lot leve, dir koumsa, non, nou bizin pous li depi dan Makka, les li al deor, andeor, li res deor, li pa vinn dan Makka. Iblis dir, non, sa lide la pa bon. Kifer lide la pa bon? Li dir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam enn dimoun inflian. Ninport kot sa li pou ale, li pou gagn dimoun mars ar li, e si zame dimoun inn mars ar li, be si bann la rant dan Makka, vir partou, ki zot pou fer lerla? Sa de lide la inn tonbe. Finalman, enn leve, li dir, be mo trouve ena enn sel solision, nou touy li. Iblis dir, sa enn bon lide, sa. Iblis dir, sa enn bon lide. E li donn lide kouma pou fer travay la. Li dir, dan diferan tribi, swazir enn enn dimoun, de de dimoun, nou fer enn lekip, al anserkle Nabi Karim so lakaz, e vey enn lokazion nek rantre, atake brit, touy li. Apre sa, ki pou arive? Banu Hashim, enn fami tousel, li pa pou kapav lager avek tou sa tribi la, parski tou inn partisip dan lager la, tou inn partisip dan sa krim la. Alor, li tousel, li pa pou kapav lager avek tou sa tribi la, nou ramas enn ti som larzan, nou pey li kom enn lamann, e nou kone nou travay, nou fini debaras Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E sa lide la inn pase, Quraysh inn pran sa desizion laba. Sa se Quraysh so konplo. Quraysh so konplo, sa. Allah dir, "Wa makaru." Bann la inn fer konplo, "Wa makara Allah", be Allah li osi, li'nn fer so plan. Subhanallah, subhanallah. Kafir inn fer so konplo kont Rasoulillah, Allah inn fer so plan pou sov so Rasoul. Subhanallah. Wallahu khayrul makirin. E Allah so plan, li pou res regne touletan. Subhanallah. Met sa bien dan latet. Antie dounia rasanble pou fer ou ditor, pa pou kapav fer ou ditor osi lontan ki Allah napa oule. Haq. Met sa bien dan latet. Haq. E arete sa zafer, kouma dir, viv dan stres, dan frayer, ki bann la ki pou fer mwa, ki pou arive. Non. Seki Allah inn deside, samem pou arive la. Haq. E lerla, Allah so plan la, Allah donn lord Nabi Karim kit Makka ale. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam apel Hazrat Ali radiyallahu anhu. Subhanallah. Li dir, "Ali, zordi to vinn dormi dan mo plas, twa." Imazine Hazrat Ali, ou kone, enn moman dir la. Parski lennmi kan pou atake, be mo pe met a risk mo lavi la. Me Hazrat Ali, li kone li mo Rasoul sa, Mem si mo ena pou donn lavi pou mo Rasoul, mo aksepte fer li la. Subhanallah, haq. Nabi Karim dir li, to dormi dan mo plas. E demin, to retourn sa bann obze de valer ki bann la ti garde kot mwa. Kafir moushrik, malgre ki zot pa'nn amenn iman lor Rasoulillah, me zot ti kone Rasoulillah enn dimoun onet, enn dimoun kapav fer li konfians. Tou zot bann obze de valer, zot ti pe kit kot Rasoulillah pou garde. Nabi Karim dir Hazrat Ali, to retourn sannla pou li, sannla pou li, sannla pou li. Apre, li dir li, to vinn zwenn mwa dan Madina apre. Allah Akbar. Hazrat Ali, enn lot rezon, Hazrat Ali inn fini kone si mo Rasoul pe dir mwa zwenn li dan Madina, seki vedir kafir pa pou kapav fer mwa nanye la, li. Allah, subhanallah. Aram se li dormi, kafir inn anserkle lakaz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sorti, Allah mem kone ki li'nn lir, ki li'nn soufle, li'nn pran ti ginn later, li'nn zete, apre li'nn sorti, kafir, moushrik pe veye mem, zot pa'nn trouv Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allah, subhanallah. Allah dir, "وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى." Subhanallah. Nabi Karim sorti, kafir pe veye, pa'nn trouve. Nabi Karim sorti al zwenn Abu Bakr Siddiq. Al zwenn li, dir, "Mo ena pou koz ar twa tou." Dir, "Ya Rasoulillah, me pena personn apar sa la, la, ena zis bann zanfan." Dir, "Mo anvi koz ar twa tousel." Allah. Dir, "Inn ariv ler pou nou ale, nou ale." Abu Bakr Siddiq ramas tou bann zafer, ti fini met randevou avek enn dimoun, apre tan zour, li pou vinn zwenn zot dan tel landrwa. Abu Bakr Siddiq e Nabi Karim trankil sorti aswar. E laba, kafir pe anserkle so lakaz la. Nabi Karim isi kot Abu Bakr Siddiq, li'nn sorti Makka la, Madina, li trouv kote lenor, Nabi Karim pran semin lesid. Allah Akbar. Parski Nabi Karim kone kan bann la pa pou trouv mwa, zot pou vinn rod mwa dan, ver semin lenor, Nabi Karim fer semin lesid. Stratezi. E inn marse, inn fatige. Ariv dan enn lakav, seki nou dir Ghar-e Thawr, Abu Bakr Siddiq dir, "Ya Rasoulillah, atann, les mo rant dan lakav la, mo netwaye." Allah. Fini netwaye, fer Nabi Karim rant andan, inn rant andan pou repoze. E enn long vwayaz la, anviron 3 kilomet, inn fatige, Allah so Rasoul poz so latet moubarak lor lazam moubarak de Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu pou repoze. Ou imazine Rasoulillah, so latet moubarak lor lazam Abu Bakr Siddiq. Allah, subhanallah. Hazrat Omar dir zis sa enn zour la, li pez bien, bien lour lor balans Abu Bakr Siddiq. Subhanallah. Ki Nabi Karim inn poz so latet moubarak lor lazam Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. E kan inn rant dan lakav la, pou ki lennmi pa gagn zot, hadis Sahih Bukhari ki mo'nn dir ou taler la, la, ti fer enn laranzman. Kisannla ti ladan? Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, li ansam avek Nabi Karim dan lakav. Ti fer laranzman avek Nabi Karim sallallahu alayhi, Hazrat Abu Bakr Siddiq so tifi, Hazrat Asma radiyallahu anha. E kan nou dir Abu Bakr Siddiq so tifi Hazrat Asma, be an dot mo, se Hazrat Aisha radiyallahu anha so ser. Sa madam la, li ansint. Li, li'nn gagn responsabilite pou amenn manze pou bann la dan lakav toulezour, ale vini. Li ansint, li pe bizin mont sa montagn la pou al kit manze. Allahu Akbar. Li pran enn orni ki li ti ena. Li dir so papa, li dir, "Papa, kouma mo pou fer sa?" Abu Bakr Siddiq dir li, "Be ti pran to orni, desir li an de, enn la to atas manze avek sa, enn la to met lor to lerin pou to kapav marse." Sa orni ki li'nn desire an de la, inn vinn de bout. An arab, nou apel sa nitaqayn, de bout orni. Alor, Hazrat Asma, enn lot nom pou sa, so tit sa, Dhatun Nitaqayn, selwi ki ena de morso orni avek li. Enn li'nn atas so manze, enn li'nn atas so lerin pou li kapav mont sa montagn la, pou al kit sa manze la, pou fer nou konpran Hazrat Asma, so kontribision pou Islam. Li ansint, li pe mont montagn toulezour pou li al donn manze Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah. E nou, bann ser mousalman, pa pe konpran ki zot ena enn responsabilite pou asime. zot ena zot koudme pou done pou Ahl Sunna wal Jamaa, nou pa pe konpran sa. Nou'nn fini plin dan, kouma dir, nate mehfil, mehfil e nat, mehfil, mehfil, mehfil e nat. E la, ou pou tann dir pou ena Yawmun Nabi, bann madam pou fer la, san orni, san nanye, tou seve dekouver, sakenn inn vini avek so bizou pou fer gran Yawmun Nabi. Subhanallah. Subhanallah. Mo dir, Ahl Sunna wal Jamaa napa partisip dan sa kalite mehfil la. Kot ouvertman pe kontredir Nabi Karim so lansegnman, ou vini makiye, ou vini avek, kouma dir, pe fer defile de mod, lor nom Yawmun Nabi, pena nanye a fer avek Ahl Sunna wal Jamaa sa. E ninport ki Yawmun Nabi ki dimoun pe, kouma dir, pe fer andeor kad, pa pe respekte kad shariat, mo dir napa partisip ladan. Olie sawab pou al gagn gouna. Kan fer, fer li avek adab, avek respe pou shariat. Subhanallah. E koumsa mem, dan mem hadis Sahih Bukhari la, ti fer laranzman avek Hazrat Abu Bakr Siddiq, so garson, ki ti apel Abdullah, zenn garson, 17, 19 an. Fer laranzman avek li. Li ki so responsabilite, lazourne li res dan Makka avek bann Quraysh, li nek ekoute ki bann la pe koze, ki bann la pe dir, parski kan zot rod Nabi Karim pa pou gagn li, pou ena enn haljal la, pou bizin ena enn zafer pou arive. Alor, kit li la, to pran tou ransegnman ki bann la pe dir, ki zot pe deside pou fer. Aswar, kan kafir moushrik inn dormi, to vinn zwenn nou dan lakav, to vinn donn nou nouvel la ki ena, ki pena. Sa zenn garson la, li fer sa. Lazourne, li res dan Makka, e aswar, kan tou inn dormi, li al zwenn bann la dan lakav, li al donn bann la tou bann nouvel. Gramatin, avan soley leve, li fini retourn dan Makka. Pou fer konpran, get sa garson la, so kontribision pou din, pou Islam, pou ed Nabi Karim fer hijrat. Sa zenn garson la. Sa zenn garson la pe fer sa travay la. Get enn tigit nou bann zenn zordi. Nou get nou bann zenn. Nou telman, telman, kouma dir, elwagne avek Rasoulillah. Kan tou landrwa pe fer majlis la, la, la. Get enn kou bann zenn kot ete. Li pa la, li. Nou bann zanfan. Zot pa la, zot. Ou kone zenn la ki ete, kot li ete, garson, tifi avek so hijab, tou. Avek so hijab, tou. Enn dimoun si kapav dezaprouv mwa, vini, vini dezaprouv mwa. Yer swar, zot ti plin tank dan Anjalay, yer swar. Allahu Akbar. Anjalay, pe fer rali loto, konpran la? Yer, deborde laba la, la, deborde. E kan ou lev latet, ou gete koumsa la. Partou ou bizin trouv, kouma dir, bann dimoun avek hijab parda la, la. Wi. Li pa interese avek aprann lavi Rasoulillah, me li al perdi 3 zer tan laba. Wi, lamizman, bel fet. E Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu get so koudme la li. E apre 3 zour, lerla inn sorti depi laba, ti met randevou avek enn dimoun pou li amenn sa de samo la, e lerla bann la inn pran semin, aster ki pe pran semin ver Madina la, la. Inn fer hijrat, inn ariv Madina Munawwara. E kan inn ariv Madina Munawwara, laba sa fason ki bann mousalman inn organize pou resevwar Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Allah. Ti enn vi extraordiner sa. Subhanallah. E sitan bann sahaba, zot pe atann, zot pe kontan ki Rasoulillah vini, toulezour, sorti, mont lor bann oter, gete de lwin, si pa pe trouv Nabi Karim pe vini. Ziska finalman, inn ariv lezour kot bann la gagn nouvel ki Rasoulillah pe vini, de lwin, zot pe trouve ena de dimoun pe vini. Alor, ti ena enn gran fet dan Madina. Bann zanfan, zot tou, misie, madam, tou inn sorti, inn vinn, kouma dir, andeor Madina pou resevwar Nabi Karim pe vinn dan Madina Munawwara, pou akeyir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E kan zot ariv lemoman kot zot pe trouv Nabi Karim pe vini la, la, se la ki sa bann zanfan la ti lir sa poem, sa naat la, طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann abitan Madina inn resevwar li avek naat. Subhanallah. Alor, lir naat sharif, li form parti dan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Subhanallah. So sinbol sa, bizin ena naat. Me selman sinpleman, nou lir li dan kad ki bizin, nou lir li dan fason ki bizin, e nou lir naat ki bizin. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.